Anhte shinggyim masha ni a asak gaw jahkring sha dan pru nna hkoi mat ai salu zawn rai nga ma li ai. Mungga hpe ngai hte rau sha ngut kre ga n-gun chyawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt shagu hta ahkying ten jaw na mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte a ntsa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw tutnawng e hkam la lu nga u ga. Dai hpang ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw gumrawng gumtawng ai myit n nga ga, ngu ai ga baw hte e rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Shawng nnan chyum daw langai mi hpe rau sha jawm dat hkam la ga. Yaku a laika daw kaba 4 kaji 14 hpe hti na re. Hpawt ni e pyi hpa byin na ra ai gaw nanhte n chye nga myit dai. Nanhte a asak gaw hpa rai nga malit ta? Jahkring jahkra sha dan pru nna hkoi mat ai salu rai nga malit dai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga re, na la ni a ntsa Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw jahprang let, chye na shangun u ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte ndai hkumhkrang gaw, tsi hpaji du ni a, shanhte a sawk sagawn tawn ai lam hta hpa hpe mu lu ai da nga jang e, anhte a hkumhkrang gaw si mat ai hpang e shata lahkawng sha hkam ai, shata lahkawng lai ai hte, anhte na hkumhkrang gaw hpa akyu n rawng mat sai, hpa n pawk mat sai, nga na e shanhte ni tsun da ai lam hpe anhte laika hta mu chye lu ga ai. Dai yang gaw, anhte a shinggyim hkumhkrang ndai gaw, shata lahkawng ram sha mungkan ga kaw nga ai. Dai shata lahkawng lai ai hte, dai ni ndai anhte a mu lu ai ndai hkumhkrang gaw yawng ga tai mat sai, yawng ntsin tai mat sai, yawng mat sai, yawng mat ma sai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hpe yu dat ai shaloi, ndai shinggyim hkumhkrang hta na wenyi a asak gaw grau na ahkyak ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte a wenyi a asak Karai Kasang dawm la kau ai shani kaw na, dai ni anhte ndai shinggyim hkumhkrang gaw hpa akyu n rawng mat sai, hpa lachyum n pru mat sai. Dai gaw, anhte ndai hpa lachyum n pru ai, hpa akyu n rawng ai ndai shinggyim hkumhkrang na matu, dai ni anhte gaw aten law law jaw, arang law law bang nna, dai ni anhte ndai mu lu ai hkumhkrang a matu grau na anhte aten jaw ga ai. Dai ni ndai mu lu ai hkumhkrang a matu sha anhte shakut shaja asak hkrung let, dai ni anhte ndai mu lu ai hkumhkrang hpe sha shatsawm shahtap nna, anhte hta hpa myit rawng ai ta nga jang, myit tsaw myit dap ai, gawng ba ai myit ni anhte kaw rawng ai. Dai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe bai myit wa yu shaloi, hpawt ni hpa byin na ngu hpe pyi naw gaw, anhte ni gaw hpa n lu galaw ai. Dai ni ngai hpawt ni hpa byin na, ngai hpawt ni kaning rai na ngu hpe anhte tup hkrak tsa lam shadang hpring anhte hta hpa mahtai n lu jaw ai. Rai timung, dai ni anhte hpawt ni na matu tinang a asak hkrun lam hpawt ni hpa byin wa na ngu hpe pyi naw n chye lu ai anhte ni wa, hpa majaw myit tsaw myit dap ai, gumrawng gumtawng ai myit anhte kaw nga taw ai ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe ndai hku na sha aten shama taw na nga yang, grai sum kaba re ai ngu hpe yawng hpe shadum sharawng let n-gun jaw mayu ai. Dai ni mungga hta anhte hpe tsun da sai. Hpawt ni hpa byin na re hpe anhte n chye lu ai. Anhte na asak hkrun lam hpe madu ai gaw Karai Kasang re, Yehova re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung nga ai ahkying aten hta, kadai a matu asak hkrung na, gara hku anhte asak hkrung na, anhte na asak hkrun lam hpe mahkra lit la ai, anhte hpe galoi mung up hkang nga ai Karai Kasang hta anhte asak hkrun lam mahkra hpe ap nawng let, dai Madu myit ra ai hku na asak hkrung na matu, anhte hta grai ahkyak ai lam re ngu hpe e, dai ni anhte mungga ndai hta yu shaloi anhte mu lu ai. Dai gaw matut na mung anhte hpa bai tsun da ai ta nga yang, dai ni anhte na asak gaw, anhte na asak gaw, kaning re ai re ta nga jang e, jahkring sha dan pru ai salu salat zawn sha re ai. Jahkring mi na laman hte hta e hkoi mat na, mat mat na re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe, asak naw hkrung nga ai ahkying aten hpe manu shadan let, anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a man hta kaman lila n rai u ga, dai mungga hta anhte asak hkrung let, anhte na asak hkrun lam ni hpe Karai Kasang myit ra ai lam hta gaw gap ga. Hpa majaw, anhte na asak gaw salu salat zawn sha re, jahkring mi sha re, jahkring mi nga hte hkoi mat na, mat mat na, Dai ni anhte na asak hkrun lam mung, tinang gade mi n-gun ja dung timung, tinang gade marai rawng dung timung, gade ram ma hkam kaja timung, dai ni anhte na asak sumri sumdam hpe anhte n lu madu ai. Anhte hpa n lu galaw ai. Dai majaw anhte na asak hpe madu ai gaw Karai Kasang re. Dai majaw anhte langai hprai mung, tinang a asak hpe madu ai Karai Kasang a myit ra ai lam hta matut na, dai mungga hta asak hkrung na matu re. Dai ni anhte ndai mungkan lam ni hta sha anhte gumrawng gumtawng myit tsaw myit dap rai nna, anhte nga taw na matu hpa akyu n rawng ai. Dai hku rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hpa akyu n rawng. Anhte ni gade ram na hkra wa, dai ni ndai mungkan ga gaw gumrawng gumtawng rai na anhte nga lu na. Dai ni anhte na asak hkrun lam gaw mi sha tsun sai, jahkring mi sha dan pru ai, salu salat zawn sha re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe anhte gara hku na anhte shangang shakang da na, dai gaw dai ni anhte jahkring mi asak hkrung ai ahkying aten hta, ahkyak ai lam gaw Madu Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang hta hkye hkrang la Madu ngu na hkap la kamsham let asak hkrung nna naw hkrung nga ai ahkying aten hta, dai Madu a myit ra ai lam mungga hta anhte tsap let asak hkrung na matu re ai. Dai ni anhte madung gaw ndai re. Dai ni anhte a kaga lam ni, anhte mungkan lam ni hta anhte madung n re ai, anhte hta ahkyak ai gaw, dai ni ndai mungga hta anhte asak hkrung let, dai Madu a myit ra ai lam ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham let, anhte na asak hkrun lam hpe dai mungga hta shangang shakang na matu re, dai mungga hta anhte gaw gap na matu re. Dai ni anhte a lu ai lawm ai, anhte a mu lu ai lam ni hta anhte gaw gap taw na matu n re. Dai ni law law wa gaw anhte a mu lu ai, hpaji byeng ya mu lu ai, anhte a arawng sadang ja sutgan ni hta anhte na asak hkrun lam hpe gaw gap chye ai. Ndai lam gaw grai tsang hpa kaba re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe gaw mungga hta anhte gaw gap na matu re. Hpa majaw anhte na asak hpe ja gumhpraw de shingtang da n mai ai. Anhte na asak hpe anhte lu ai atsam de gang shingtang da n mai ai. Anhte a asak hpe anhte kaw nga ai arawng aya ni hte shingtang da n mai ai. Anhte na asak Madu gaw Yehowa Karai Kasang re, Madu Yesu Hkristu re ai. Dai majaw anhte naw hkrung nga ai ahkying ten ni hta, dai Karai Kasang a myit ra ai lam mungga hta anhte asak hkrung na matu re ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe malap mali rai nna, anhte na asak hkrun lam hpe ndai mungkan lam ni hte sha anhte gaw gap taw na, ndai mungkan lam ni hte sha anhte mawn sumli taw na nga jang, dai ni anhte na matu tsang hpa kaba rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hpe, dai ni ndai mu lu ai lam hte sha, mungkan lam ni hte sha anhte mawn sumli ai lam n galaw ga, ndai mungkan lam ni hpe sha machyu nna anhte myit tsaw myit dap ai, gumrawng gumtawng ai myit ni, gawng ba ai myit ni anhte kaw n nga ga. Anhte yawng hkra hte gaw maren sha re, nang mung shinggyim masha, ngai mung shinggyim masha, anhte yawng hkra hte gaw lani mi si ra na ni hkrai re. Anhte lu tawn da ai ja sutgan ni mahkra hpe mung lani mi tawn kau da ra na sha re. Dai majaw anhte asak naw hkrung nga ai ahkying aten ni hta, gumrawng gumtawng ai myit tsaw myit dap ai lam ni n nga ai sha, tsawra ai myit hte dai mungga hta anhte shada madi shadaw gaw gap let asak hkrung nna, Karai Kasang a myit ra ai lam ngu ai dai mungga hta anhte asak hkrung let, anhte kaw na gumrawng gumtawng ai myit tsaw myit dap ai, n hkru n kaja ai myit masin ni mahkra hpe dai mungga hta anhte kashin yang seng kau let, anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang myit ra ai, chyoi pra ai asak hkrun lam hta anhte matut na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Chyum laika hta anhte hpe tsun da sai. Hpawt ni e hpa byin na ra ai gaw, nanhte n chye nga myit dai. Hpawt ni hpa byin na re hpe anhte n chye ai. Dai majaw, naw hkrung nga ai ahkying aten ni hta, Karai Kasang hpe manoi let, Karai Kasang myit ra ai lam hta mungga hta anhte sak hkrung nga ga. Nanhte a asak gaw hpa rai nga myit ta? Dai ni anhte na asak gaw hpa baw re ai, ngu hpe mung anhte galoi mung myit dum ga. Dai ni anhte a asak gaw hpa baw hte bung ai ta, nga jang e, jahkring jahkra sha dan pru nna hkoi mat ai salu rai nga madit dai. Jahkring jahkra sha dan pru ai salu rai nga ai. Salu ngu ai gaw na na n nga ai, jahkring mi sha re. Jahkring mi nga hte bai yaw hkoi mat sai, mat mat sai. Dai majaw anhte na asak mung, dai ni ndai salu zawn sha rai nga ai. Jahkring mi na laman hte yawng hkoi mat na, mat mat na, sat mat na ni hkrai re. Dai majaw naw hkrung nga ai ahkying aten hta anhte shada da myit hkrum myit ra ai hte, shada madi shadaw ai hte, tinang kaw nga ai atsam hte, shada da langai hte langai karum, madi shadawp, pawn ba hkat let, Karai Kasang a tsawra myit hta anhte asak hkrung let lam shagu hta, anhte dai Madu a myit ra ai hta anhte asak hkrung hkawm sa nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Nang lu da ai ja sutgan ni nang la mat wa n mai ai. Dai majaw, naw hkrung nga ai ahkying aten ni hta, Karai Kasang a matu, dai sasana lam hta anhte matut nna sharawng awng ai myit hte daw jau ga, shang lawm ga. Nang lu da ai hpaji ni, nang si yang la mat wa n mai ai. Dai majaw, nang lu da ai hpaji byeng ya ni hte, naw hkrung nga ai ahkying aten hta, Karai Kasang a amu magam lam hta, mai kaja ai lam hta anhte matut nna, dai nang chye da ai hpaji hparat ni hpe jai lang ga. Nang lu ai n-gun atsam, nang gawng ba na lam hpa n nga ai. Nang si mat yang, ndai lam ni mahkra tawn kau da ra na ni hkrai re. Dai majaw, naw hkrung nga ai ahkying aten hta, anhte lu ai n-gun atsam hte, Karai Kasang a magam a matu, dang di dang dep ai hku na anhte matut nna, atsam shaw ap nawng daw jau ga, ndai lam ni mahkra gaw, na na asak hkrun lam hpe htani htana du hkra, akyu lu na lam ni re ai. Sharawng awng ai myit, tsawra ai myit hte Karai Kasang a magam hta anhte dang di dang dep ai hku na matut nna shang lawm ga. Nang kaw jaw da ai n-gun atsam, nang lu ai hpaji, nang lu ai ja sutgan hte, Karai Kasang a matu sasana magam lam hta anhte ap nawng ga. Dai ni anhte mu lu ai ndai hkumhkrang gaw jahkring mi na laman hte hta hkoi mat nna, mat mat nna, htum mat na ni re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe e, anhte a ndai asak hkrun lam hpe, ndai mu lu ai mungkan lam rau gaw gap taw ai, mungkan lam de mawn sumli taw ai n rai u ga, mu lu ai mungkan lam ni hpe Karai Kasang jaw da sai, hpaji byeng ya n-gun atsam ja sutgan ni hte e, anhte a asak hkrun lam hpe grau nna, Karai Kasang myit ra ai lam hta ap nawng daw jau let, matut nna anhte na asak hkrun lam hpe mung dai mungga hte sha mawn sumli ga, dai mungga hte sha anhte na asak hkrun lam hpe matut nna gaw gap ga ngu na, dai hpawt ngai hku na tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe mungga kadun mi hte n daram mi n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na lam sai yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na shaman ai chyeju gaw tutnawng hkam la lu nga u ga.